Muy buenas amigos del HVAC. El día de hoy le venimos a hacer un mantenimiento a esta unidad de aire acondicionado. Como pueden ver, ya le hacía falta su mantenimiento y se lo pudimos dar. Pero antes de eso le empezamos a checar sus componentes para que estén trabajando al 100 este verano. Se le dejó saber al dueño del hogar en qué estado estaba su unidad y ahora sí, amigos del HVAC, así nos quedó nuestra unidad. Ahora sí, esta unidad va a poder principalmente ahorrar energía, va a poder trabajar tranquila y ni forzadamente va a estar trabajando ahora. Recuerde, estamos en Houston y a sus alrededores. Llámenos para agendar su mantenimiento.